Pensé que el amor de mis padres era inquebrantable. Hasta que una noche de lluvia en Vitoria-Gasteiz me echaron de casa como a un perro sarnoso por besar a un chico en la oscuridad. No sabían qué. Al abandonarme, me estaban regalando la llave de una fortuna que les habría cambiado la vida. Pero que yo usaría para quemar los puentes que ellos mismos habían volado. Y en ese instante, mientras Sergio me tendía la mano temblorosa desde su viejo Seat Ibiza, supe que la traición familiar no era el fin, sino el comienzo de una venganza que me devoraría por dentro. Me llamo Juan. Y en Vitoria-Gasteiz, esa ciudad de piedra fría y vientos que cortan como cuchillos, crecí creyendo que el mundo era un lugar donde el silencio era mi mejor amigo. Tenía 28 años cuando todo se derrumbó. Pero para entenderlo, hay que retroceder solo lo suficiente para oler el humo de la cena familiar que se quemaba esa noche fatídica. Mis padres, Miguel y Carmen, eran de esos vascos de pura cepa, él, mecánico en una fábrica de Euskadi, con manos callosas que olían a aceite y cerveza Mahou, ella, costurera en un taller del casco viejo, con ojos que siempre parecían estar midiendo el hilo de la paciencia. Vivíamos en un piso modesto en el barrio del Aqua, con vistas a los montes que rodean la ciudad, pero sin el lujo de soñar con más. Yo era su único hijo, el que cargaba con el peso de sus expectativas no dichas, ser hombre, casarme con una chica del barrio, tener hijos que perpetuaran el apellido Aguirre. Pero yo no era ese hombre. Nunca lo fui. Desde los 16. Cuando vi a un compañero de instituto en el vestuario del polideportivo y sentí un nudo en el estómago que no era vergüenza, sino hambre, supe que mi camino era otro. Lo escondí como un crimen, besos robados en los callejones detrás de la Universidad del País Vasco. Noches en apps de citas donde mentía sobre mi nombre. Y un armario tan cerrado que me asfixiaba. Mis padres lo intuían. Claro. Las miradas de reproche cuando volvía tarde de estudiar. Las preguntas veladas sobre por qué no tenía novia. Juan. No seas maricón. Me soltó mi padre una vez. Borracho después de un partido del Athletic. Y yo me reí como si fuera una broma. Pero por dentro se me clavó como una espina. Sergio entró en mi vida como un rayo en una tormenta vasca, repentino. Eléctrico. Imposible de ignorar. Lo conocí en una manifestación por los derechos LGTBI en la Plaza de la Virgen Blanca. Hace 3 años. Él era de Bilbao. Pero estudiaba arquitectura en Vitoria, Alto. Con el pelo negro revuelto y una sonrisa que parecía desafiar al mundo entero. Llevaba una pancarta que decía: el amor no se elige. Se vive. Y cuando la policía nos dispersó con porras, él me protegió con su cuerpo, empujándome contra una fuente. Corre, cabrón, me dijo. Y en ese roce de hombros, algo se rompió en mí. Empezamos a vernos en secreto, cafés en la taberna Arana, donde el pincho de bacalao sabía a libertad, paseos por el Parque de la Florida, donde sus dedos rozaban los míos bajo la luz de las farolas. Sergio era mi refugio. Mi pecado consentido. Me contaba de su familia abierta. De cómo su madre le había dicho: sé feliz. Hijo. Que la vida ya es lo bastante jodida. Y yo lo envidiaba en silencio. Porque en mi casa, la felicidad era un lujo que no se permitía a los que eran como yo. La Vica CH empezó a acumularse como nieve en las sierras de Gorbella, sutil, pero aplastante. Mi padre, con sus silencios cada vez más largos durante las cenas, donde el chacoli se servía en vasos sucios y las conversaciones giraban en torno a lo normal.
Mi madre. Que un día encontró un mensaje en mi móvil, te echo de menos. Amor de Sergio, y lo borró sin decir nada. Pero desde entonces me miraba como si yo fuera una mancha en su mantel bordado. Yo lo soportaba todo, las indirectas en las reuniones familiares, donde tíos y primos hablaban de esos maricones de Madrid, como si fueran plagas, las noches en que me masturbaba pensando en Sergio, solo para despertar con culpa que me revolvía el estómago. Trabajaba como barista en una cafetería del Ensanche, sirviendo cortados a oficinistas que me trataban como invisible. Y en mi cabeza repetía el mantra, aguanta. Juan. Un día se lo dirás. Y todo cambiará. Pero no cambiaba. Solo se pudría. Una tarde de otoño, con las hojas amarillas cubriendo las aceras de la calle Dato, Sergio me propuso mudarnos juntos. Alquilamos un piso en Avechuco, cerca del río. Yo cocino. Tú pones la música. Seremos libres. Joder. Su voz era un bálsamo. Pero yo dudé. Mis padres no lo entenderán. Él se rió. Esa risa ronca que me erizaba la piel. Tus padres no mandan en tu corazón, Juan. Yo sí quiero intentarlo. Esa noche, en su coche aparcado frente al cementerio de Santa Isabel, le conté todo, el miedo a ser el hijo pródigo, el que rompe la cadena familiar. Me besó con urgencia, sus manos en mi nuca. Y por un momento creí que era posible. Pero al volver a casa, el olor a guiso de alubias me golpeó como una bofetada. Mi madre me esperaba en la cocina, con los brazos cruzados. ¿Quién es ese Sergio? ¿Juan? ¿Otro amigo de tus salidas? Su voz era un hilo tenso. Y yo mentí. Como siempre. Solo un compañero de curro. Ella no dijo más. Pero sus ojos, rojos de algo que no era cebolla, me persiguieron hasta la cama. Los días siguientes fueron un goteo de veneno. Mi padre empezó a llegar ebrio, murmurando sobre la vergüenza que das. Aunque nunca lo dijo directamente. Una vez, en la sobremesa del domingo, con la tele escupiendo goles del Deportivo Alavés, me soltó, hijo. Si no enderezas el camino, no sé qué será de ti. Mi madre asentía, sirviendo más vino. Y yo me tragaba las palabras, sintiendo como el nudo en mi garganta se convertía en una soga. Sergio notaba mi silencio en nuestras citas. Estás pálido. Amor. ¿Qué pasa? Le contaba fragmentos. Pero no todo. No le dije que soñaba con huir, con dejar Vitoria y su lluvia eterna atrás. En cambio, lo compensaba con pasión, noches en su piso, donde su cuerpo era mi mapa, sus gemidos mi himno. Pero incluso allí, la sombra de mi familia se colaba, como el eco de un reloj que marca el tiempo que se acaba. Entonces llegó la gota que colmó el vaso. Era un viernes de noviembre, con niebla espesa envolviendo la ciudad como un sudario. Había quedado con Sergio en el bar La Malquerida, en el corazón del casco medieval. Bebimos sidra. Reímos de tonterías, de cómo los vascos somos más duros que el queso Idiazábal. Y cuando salimos, ebrios de alcohol y deseo, nos besamos contra la pared de la catedral. No vimos el coche de mi padre aparcado al otro lado de la plaza.
No oímos sus pasos. Solo el grito: «Juan. ¡Hijo de puta!». Se abalanzó sobre nosotros. Puños en alto. Y Sergio lo apartó con un empujón. «Cálmese. Señor». Mi padre me miró como si no me reconociera. Los ojos inyectados en sangre. Eres una vergüenza. Una puta aberración. Mi madre, que había bajado del coche, sollozaba: «Dios mío. Juan. ¿Por qué nos haces esto?». Corrieron de vuelta a casa. Pero yo no los seguí. Me quedé allí, bajo la luz mortecina de una farola, con Sergio abrazándome. «Vámonos. Juan. Ahora». Entré en el piso 2 horas después, empapado por la lluvia que había empezado a caer como lágrimas furiosas. La maleta estaba hecha, ropa amontonada. Fotos familiares rasgadas. Mi madre me tendió una bolsa con algo de dinero, 100 euros. Arrugados como su cara, y dijo: «No vuelvas hasta que no seas normal». Mi padre ni me miró. «Fuera de mi casa. Maricón». La puerta se cerró con un clic que resonó en mi alma. Y en la calle. Solo. Con el frío calándome los huesos. Llamé a Sergio. Él vino. Me recogió. Me llevó a su piso. Pero esa noche, mientras él dormía a mi lado, yo no pude cerrar los ojos. El rechazo no era solo palabras, era un vacío que me succionaba. Un recordatorio de que, en Vitoria, el amor como el mío era un crimen sin perdón. Los primeros días en el piso de Sergio fueron un limbo entre el alivio y el abismo. Su apartamento en Avechuco era un caos acogedor, maquetas de edificios por medio, pósters de Gaudí en las paredes y un olor perpetuo a café quemado. Él intentaba animarme con rutinas, desayunos de tortilla de patata que cocinaba torpemente, paseos por el anillo verde donde el Zadorra fluía como un susurro de consuelo. «Somos libres ahora. Juan. Piensa en eso», me decía. Y yo asentía, forzando sonrisas que sabían a ceniza. Pero por dentro, la herida supuraba. Llamaba a mi madre al día siguiente. Voz temblorosa: «¿Podemos hablar?». Silencio al otro lado. Luego: «No hay nada que decir. Has elegido tu camino». Colgó. Y yo me quedé mirando el móvil, como si pudiera conjurar su arrepentimiento. La ciudad, que antes era mi hogar, se convirtió en un laberinto de fantasmas. Caminaba por las calles de Vitoria evitando el casco viejo, donde cada esquina guardaba un recuerdo: el parque donde jugaba de niño. Ahora un recordatorio de la infancia robada, la taberna donde mi padre me enseñó a beber. Ahora un lugar prohibido. En el trabajo, mis compañeros murmuraban: «Pobre Juan. Echado por sus viejos». Intentaban consolarme con palmadas en la espalda. Pero sus ojos decían: «Me alegro de no ser yo». Sergio era mi ancla. Pero incluso él empezaba a resentir el peso. Nuestras noches de pasión se acortaban, él se quejaba de mis silencios. «Habla conmigo. Joder. No me dejes fuera». Le contaba pedazos que el pánico a la soledad, el odio hacia mí mismo por no ser normal. Pero guardaba lo peor, la idea de que merecía ese castigo. La Vica CH se enraizaba más profundo, como raíces en tierra árida. Mi tío abuelo, Ramón, el hermano de mi abuela materna, había muerto 2 meses antes.
Pero nadie me lo dijo. Vivía en un caserío cerca de La Guardia. Un viejo vinatero que nunca se casó. Excéntrico y solitario. Mi familia lo evitaba, decían que era el raro. Un ermitaño que coleccionaba botellas de Rioja y hablaba solo con sus viñedos. Cuando Sergio y yo fuimos a la notaría por casualidad, yo necesitaba papeles para el alquiler. El abogado nos miró extrañado. Juan Aguirre. ¿El sobrino de Ramón? Debería haber venido antes. Ha heredado todo. Todo. El caserío. Las tierras. Una fortuna en vinos y acciones que valía millones. Ramón dejó una carta para usted. Dijo el hombre, tendiéndome un sobre amarillento. La leí esa noche. Solo en la cocina mientras Sergio dormía. Querido Juan, sé lo que tu familia te oculta. Porque yo también lo viví. Fui como tú. Y me quemaron vivo por ello. No dejes que te rompan. Esta herencia es tuya. No de ellos. Úsala para volar. Lágrimas cayeron sobre el papel, mezclándose con tinta desvaída. Ramón había sido gay. Expulsado de joven. Y en su testamento. Me elegía a mí. El marginado. Como heredero. Era una ironía cruel, mis padres me abandonaban por mi pecado. Sin saber que me regalaban la independencia que ellos nunca tuvieron. Llamé a mi madre al amanecer. He heredado de Ramón. Todo. Silencio. Luego un susurro, no nos mereces. Colgó. Y algo en mí se endureció. No era alivio, era rabia. Un fuego lento que empezaba a lamer mis venas. Empecé a reclamar lo mío con frialdad calculada. Visité el caserío, un laberinto de piedra y enredaderas. Con vistas a viñedos que se extendían como un mar dorado bajo el sol de Álava. El aire olía a tierra húmeda y uvas maduras. Y por primera vez, sentí que pertenecía a algo. Contraté a un gestor en Vitoria para manejar las fincas, vendí parte de las acciones. Y de la noche a la mañana. Tenía dinero suficiente para no trabajar nunca más. Sergio se emocionó, somos ricos. Amor. Vámonos a Barcelona. A vivir de verdad. Pero yo no podía. La fortuna era una espada de doble filo, libertad. Sí. Pero también un recordatorio de la traición. Mis padres empezaron a llamar. No por amor. Sino por codicia. Mi padre. Voz ronca por el teléfono, hijo. Hablemos. Ramón era familia. Ese dinero nos corresponde a todos. Reí. Amargo. Familia. La que me echó a la calle por besar a un hombre. Las llamadas se volvieron asedio, visitas no anunciadas al piso de Sergio. Donde mi madre lloraba en la puerta. Por favor. Juan. Perdónanos. Somos pobres. ¿Y tú? Sergio los echaba. Furioso, dejadlo en paz. Pero yo los veía venir. Y cada vez. El dolor se reabría. Noches en que no dormía. Caminando por el balcón mirando las luces de Vitoria. Preguntándome si el dinero lavaría la humillación. Intentaba perdonar. Por las navidades que pasamos juntos en la nieve. Por las veces que mi padre me cargó en hombros en la Feria de la Blanca. Pero el perdón era un lujo que no podía permitirme, en su lugar. Crecía un muro. Alto y espinoso. Sergio lo notaba,
Estás cambiando. Juan. Ese dinero te está comiendo. Discutíamos por tonterías, él quería gastar en viajes. Yo en inversiones seguras. Y el sexo, que antes era salvación, se volvía mecánico. Como si ambos temieran rompernos más. Una mañana de invierno, con escarcha cubriendo las ventanas, recibí una carta certificada de mis padres. Te demandaremos por la herencia. Ramón no estaba en sus cabales. Era el golpe bajo, no solo rechazo, sino robo. Fui al abogado. Y él confirmó, tienen argumentos débiles. Pero un juicio manchará todo. Me senté en su despacho, oliendo a papeles viejos y café frío. Y sentí el primer crujido en mi armadura. Sergio me encontró allí, esperándome en la calle con 2 vasos de chocolate caliente. No luches solo. ¿Idiot? Lo abracé. Y en ese momento, bajo el cielo gris de Vitoria, juré que no cedería. Pero la duda se colaba, ¿valía la pena ganar la guerra para perder la paz? Los meses siguientes fueron un tira y afloja emocional. Invertí en el caserío, lo reformé con toques modernos. Un estudio para Sergio donde pudiera dibujar. Un jardín donde plantaríamos tomates vascos. Él se mudó del todo. Y por un tiempo, fingimos normalidad, cenas con amigos letui del barrio, donde reíamos de chistes sobre el Papa y bailábamos en la discoteca Cotton. Pero mis padres no paraban. Mi madre aparecía en el mercado de la plaza de abastos, fingiendo compras. Solo para susurrar, piensa en tu padre. Juan. Se está muriendo por dentro. Y yo, cargando la bolsa de chistorra, sentía el estómago revolverse. Una noche, después de una de esas emboscadas, Sergio y yo nos emborrachamos con vino de la herencia. Odio lo que te hacen, dijo él. Lágrimas en los ojos. Pero tú los dejas. Fue la primera grieta entre nosotros, él quería confrontación. Yo evasión. Hicimos el amor con rabia, mordiendo pieles como si pudiéramos exorcizar el dolor. Pero al amanecer, el vacío seguía allí. La densa niebla de la primavera en Vitoria se colaba por las rendijas de mi alma, haciendo que cada día fuera una batalla contra el ahogo. El juicio se acercaba como una tormenta, mis padres, asesorados por un abogado cutre del barrio, alegaban que Ramón me había elegido por influencia indebida, pintándome como el manipulador que envenenó a un viejo solitario. Leí los papeles en el caserío, bajo la luz parpadeante de una lámpara de aceite que Ramón usaba para leer por las noches. Sus palabras en el testamento resonaban, a Juan. Porque sé lo que es ser invisible en tu propia casa. Lloré entonces. No por piedad, sino por la conexión tardía con un hombre que entendió mi silencio antes que yo mismo. Sergio intentaba mantenerme a flote. Pero su paciencia se desgastaba como el asfalto de la autopista, uno bajo las ruedas de camiones. Trabajaba en un estudio de arquitectura en el centro, diseñando bloques impersonales para inversores que no veían más allá del ladrillo. Volvía exhausto, con manchas de tinta en los dedos. Y me encontraba yo, perdido en pensamientos, ignorando la cena que había dejado enfriar. Juan, ¿estás aquí o en tu cabeza? Me reprochaba. Y yo respondía con besos que eran más disculpa que deseo. El dinero nos había dado alas. Pero también cadenas, yo lo usaba para blindarme, cámaras en el caserío. Un coche nuevo.
Un terapeuta en Pamplona que cobraba como un rey. Mientras él soñaba con simplicidad. Con tardes en el monte sin preocupaciones. La Vica CH se acumulaba en capas invisibles. Como el musgo en las paredes del casco viejo. Mis padres escalaban el asedio, cartas anónimas en el buzón del caserío. Con recortes de periódicos sobre herencias robadas, llamadas a medianoche donde mi padre balbuceaba insultos etílicos. Una vez. Mi madre se presentó sola. Con un ramo de flores silvestres del camino a Salinas de Añana. Hablemos como madre e hijo. Suplicó. Y yo la dejé entrar. Contra mi instinto. Nos sentamos en la cocina reformada. Con vistas a los viñedos que ahora eran míos. Habló de su juventud. De cómo Ramón la salvó de la pobreza posguerra. De cómo el miedo la había convertido en la mujer que me rechazaba. No es por ti, Juan. Es por el que dirán. En Vitoria. La gente habla. Lágrimas surcaban su cara arrugada. Y por un segundo. Vi a la niña que fui. La que me arrullaba con canciones vascas. Devuélvenos algo. ¿Por piedad? Me dolió como un puñetazo. Porque su pena era genuina. Pero egoísta. La piedad se acaba cuando te echan de casa. Mamá. La acompañé a la puerta. Y ella se fue con el ramo marchito en las manos. Dejando un rastro de perfume barato que me nauseó. Esa noche. Sergio y yo tuvimos la peor pelea. Él había encontrado un mensaje de mi terapeuta en el móvil. Recuerda, el perdón no es debilidad. Pero el límite sí es fuerza. Y explotó. ¿Sigues yendo al psicólogo a lloriquear por ellos? Joder. Juan. Despierta. Te abandonaron. Y tú les das tu energía. Grité de vuelta, tú no entiendes. Son mi sangre. Él se rió. Cruel, sangre que te cortó las venas. Se fue al estudio a dormir en el sofá. Y yo me quedé en la cama. Sintiendo el colchón como una tumba. Al amanecer. Lo encontré preparando café. Ojeras profundas. Lo siento. Pero me estás perdiendo. Nos reconciliamos con sexo lento. Explorando cuerpos como mapas desconocidos. Pero el daño estaba hecho, el amor. Que era nuestro escudo. Empezaba a agrietarse. El trabajo en la cafetería lo dejé meses atrás. Pero Vitoria no me dejaba escapar. En el supermercado Eroski. Un primo me escupió, ladrón de familia. En la farmacia. Susurros sobre el maricón millonario. Me aislé más. Conduciendo hasta el caserío solo para caminar entre las vides. Pisando tierra que crujía bajo mis botas. Allí. En la soledad. El dolor se volvía físico, pecho oprimido. Como si un yugo invisible me aplastara. Soñaba con Ramón, un hombre alto. Con bigote gris. Contándome historias de amores prohibidos en los años 70. Cuando ser gay en el País Vasco era firmar tu sentencia. Despertaba sudando. Con el nombre de Sergio en los labios. Pero él ya no estaba a mi lado tanto, sus proyectos lo absorbían. Y yo lo entendía. Pero dolía. La gota que casi me ahoga fue una entrevista en el periódico local. Gasteizko Ordiziokoa. Un periodista. Oliendo sangre. Me contactó, cuéntanos tu historia. Juan. El hijo pródigo contra la tradición vasca. Rechacé al principio. Pero la rabia me traicionó.
Di una versión edulcorada: la familia es amor, no posesión. Salió distorsionada, con titulares como "El heredero gay divide a Vitoria". Mis padres lo usaron en el juicio: "Mira cómo nos humilla". Sergio leyó el artículo en voz alta. Sarcástico: "Bravo. Ere. Ahora todos saben tu dolor". Discutimos de nuevo. Y esta vez, él se marchó a Bilbao por un fin de semana. Para pensar. Solo en el caserío. Con el viento aullando como lobos. Me enfrenté al espejo, ojos hundidos. Mandíbula tensa. ¿Quién eres? ¿Juan? ¿Víctima o verdugo? Volvió el domingo. Con una botella de Chacol y una disculpa en los ojos. No quiero perderte. Pero tienes que elegir, ellos o nosotros. Lo besé. Prometiendo cambio. Pero el cambio era un espejismo. Invertí en una fundación Levi local, donando para refugios juveniles. Pero era paliativo. El juicio se fijó para junio. En los juzgados del Boulevard. Y yo me preparaba como para una ejecución: declaraciones, testigos, noches en vela revisando papeles. Mi abogado, un tipo seco de San Sebastián, me advirtió, emocionalmente: te destrozará. Lo sabía. Cada mención a mis padres en los documentos era un latigazo. El demandante alega traición filial. Traición. La palabra se me clavaba. Porque en el fondo, yo también me sentía traidor a mi sangre. A mi silencio roto. En esas semanas, el aislamiento se volvió asfixiante. Sergio y yo hacíamos planes vanos: un viaje a Ibiza. Pero cancelado por estrés. El sexo era infrecuente. Un bálsamo temporal. Una noche, en la cama, él murmuró: te amo. Pero esto nos está matando. Asentí. Pero no dije lo obvio: el amor no bastaba contra el vacío familiar. Caminaba por Vitoria como un fantasma. Pasando por la casa de mis padres en Lacua. Luces apagadas. Como si ellos también hubieran muerto. Y en ese limbo, la VKCH no era solo el rechazo, era la erosión de mí mismo. Grano a grano. Hasta quedarme hueco. El día del juicio amaneció con un sol traicionero, filtrándose por las persianas del caserío como cuchillos de luz en una herida abierta. Me vestí con un traje gris que Sergio había planchado la noche anterior. Corbata azul como el Zadorra en calma. Y conduje hacia Vitoria con el estómago revuelto. El bulevar bullía de vida cotidiana: abuelos paseando con bastones, niños en patinetes. Pero para mí, era un corredor de la muerte. Sergio insistió en acompañarme: no vas solo. Amor. Su mano en mi rodilla durante el trayecto era un recordatorio de por qué luchaba. Pero el miedo me atenazaba: ¿y si perdía no solo el dinero, sino la última hebra de dignidad? Los juzgados olían a madera pulida y burocracia rancia, con ecos de voces en euskera y castellano mezclados. Mis padres estaban allí, sentados en la fila opuesta: mi padre, encorvado, con la misma chaqueta raída de siempre; mi madre, con un pañuelo negro como en un funeral. No me miraron al entrar: era como si yo fuera un extraño. Un ladrón en su mundo. El juez, un hombre de cejas espesas y acento alavés, leyó los cargos con monotonía: demanda por impugnación de testamento por incapacidad mental del testador. Mi abogado contraatacó con pruebas: cartas de Ramón, testigos de su lucidez.
El testamento notariado. Pero cuando llegó el turno de los testigos emocionales, el aire se espesó. Mi madre subió al estrado. Voz quebrada: Ramón era mi tío. Pero Juan lo manipuló. Siempre fue rebelde. Desde niño. Por eso nos abandonó. Por su forma de vida. El juez frunció el ceño. Pero el daño estaba hecho. Forma de vida. La frase me golpeó como un mazazo, reduciéndome a un vicio. No a un hijo. Mi padre no testificó, se limitó a sentir. Ojos vidriosos. Luego fui yo. Subí las escaleras con piernas de plomo, jurando verdad bajo la luz cruda de los fluorescentes. Ramón me eligió porque vio en mí lo que mi familia rechazó, mi verdad. Conté todo: el abandono, el beso en la plaza, la puerta cerrada. La sala jadeó, periodistas garabateando, curiosos susurrando. Y cuando mencioné el dinero como un regalo envenenado, vi a mi madre taparse la boca. No quiero su fortuna. Quiero mi familia de vuelta. Mentira piadosa, en realidad. El dinero era mi armadura. Pero decirlo habría sido rendirme. El veredicto llegó 2 semanas después. En una carta sellada que abrí en el caserío. Con Sergio a mi lado. Se desestima la demanda. La herencia pertenece íntegramente a Juan Aguirre. Gané. Legalmente. Era libre. Pero el turning point no fue la victoria, fue el vacío que dejó. Esa noche. Solo en el viñedo. Con la luna plateando las uvas. Me derrumbé. Lágrimas calientes rodaron por mi cara. No de alegría, sino de un dolor tan puro que me dejó sordo al mundo. Sergio me encontró allí. De rodillas en la tierra. ¿Lo has hecho, Juan? Lo abracé, sollozando contra su pecho. Pero sus brazos se sentían laxos. Como si él también estuviera roto. ¿No lo sientes? ¿Verdad? Ganar no duele menos. Los días postjuicio fueron un descenso al abismo. Mis padres no apelaron. Pero su silencio era ensordecedor: ni una llamada. Ni una carta. Vitoria murmuraba: el hijo ganó. Pero perdió el alma. Y yo me aislaba más, bebiendo vino de las bodegas de Ramón hasta que el mundo giraba. Sergio soportaba. Cocinando paellas que yo apenas tocaba. Arrastrándome a terapia donde vomitaba confesiones: me odio por odiarlos. Él escuchaba. Pero sus ojos decían fatiga. Una noche. En la cama. Me confesó: me uní a ti por amor. No por ser tu salvador. Esto me agota. Hicimos el amor por obligación. Cuerpos entrelazados pero mentes lejanas. Y al amanecer, lo encontré fumando en el balcón, mirando la ciudad dormida. Necesito espacio, Juan. Un mes en Bilbao. Con mi familia. Asentí. Pero por dentro se abrió una grieta: él. Mi último bastión. Se resquebrajaba. El vacío se volvió físico: insomnio. Apetito perdido. Paseos erráticos por Vitoria donde veía caras familiares convertidas en extraños. Visité la casa del Aqua una tarde. Puerta entreabierta como una invitación traidora. Mi padre estaba en la salita, viendo la tele con volumen bajo.
Papá. Se giró. Lento. Y por un segundo. Vi remordimiento. Juan. ¿Qué quieres? Paz. Se rió. Seco, la paz se compra con sangre. No con dinero. Mi madre entró. Delgada como un espectro. Ver. Nos has matado. Sus palabras me paralizaron, no era rabia, sino resignación. Salí corriendo. Al casco viejo. Donde me senté en un banco frente a la fuente de los chorros. Dejando que el agua me salpicara como lluvia de infancia. Allí. Solo. Toqué fondo, el dinero era polvo. El amor un eco. Y yo. Un cascarón vacío. Sergio volvió al mes. Moreno por el sol bilbaíno. Con regalos tontos un libro de arquitectura vasca. Queso de Roncesvalles. ¿Te extrañé? Dijo. Y nos besamos con urgencia. Como si pudiéramos resucitar lo muerto. Pero el sexo fue desesperado. No tierno, gemidos que ocultaban sollozos. Al día siguiente. Planeamos una cena en el restaurante Muga de la parte vieja. Con vistas al río. Brindamos por nuevos comienzos. Pero sus ojos evitaban los míos. Juan. El juicio te ha cambiado. ¿Eres frío? Negué. Pero sabía la verdad, el rechazo me había congelado. Convirtiendo el amor en transacción. En esas semanas de limbo. El caserío se volvió mi prisión dorada. Caminaba entre las vides. Arrancando racimos maduros solo para aplastarlos en la mano. Jugo rojo manchando mi piel como sangre. Soñaba con Ramón, no luches contra el dolor. Déjalo fluir. Despertaba con pánico. Llamando a Sergio. Que respondía desde el estudio, estoy ocupado. Amor. La distancia crecía. Sutil, mensajes sin respuesta. Noches donde él llegaba tarde oliendo a cerveza con colegas. Sospeché infidelidad. Pero era peor, indiferencia. Una noche. Lo confronté, ¿me dejas? Sacudió la cabeza, no. Pero no sé si esto es amor o costumbre. El punto de no retorno llegó en una tormenta de verano. Truenos retumbando sobre Gorbella como juicios divinos. Sergio y yo discutimos por una tontería, dinero para su proyecto. Pero escaló, tu fortuna nos separa. Antes éramos pobres pero felices. Grité, ¿felices? Me abandonaron. ¿Y tú finges que no pasa? Él recogió su mochila, necesito aire. Vuelvo en unos días. La puerta se cerró. Y el silencio me devoró. Me senté en el suelo. Rodeado de maquetas suyas. Y por primera vez. Admití, había perdido todo. Familia. Amor. Yo mismo. El llanto vino en oleadas. Hasta que no quedó nada, solo un vacío sordo. Como el eco de una catedral vacía. El vacío post-Sergio era un desierto en mi pecho. Donde cada latido era un recordatorio de la soledad que siempre había acechado. Vitoria. Con su ritmo inalterable, campanas de la catedral marcando horas. Vendedores ambulantes gritando pinchos en la feria. Se burlaba de mí. Me mudé al caserío por completo. Vendiendo el piso de Avechuco para cortar lazos. Pero el cambio no curaba, solo aislaba más. Días se fundían en noches, yo.
Vagando por los viñedos con una botella de Rioja en la mano. Hablando solo como Ramón. Mírate. Viejo. Heredaste su maldición. El alcohol era un velo temporal, nublando el dolor hasta que amanecía con resaca y autodesprecio. Contacté a un terapeuta nuevo en Vitoria. Una mujer llamada Elena. Con oficina en el barrio de Coronación. Rodeada de libros de Jun y velas de lavanda. El rechazo familiar es un duelo, dijo en la primera sesión. Pero sus palabras rebotaban como pelotas en pared lisa. Le conté fragmentos, el beso en la plaza. La herencia como espada. Sergio como el amor que se evaporó. Sientes culpa porque crees que tu sexualidad es pecado. Diagnosticó. Y asentí. Aunque el pecado era suyo. No mío. Pagaba sus horas con cheques generosos. Pero el progreso era lento, sueños donde mis padres me ahogaban en el Zadorra. Visiones de Sergio con otro. Riendo en bares de Bilbao. La ciudad conspiraba contra mi sanación. En el mercado de Recalde. Vi a mi prima comprando chacoli. Y ella me evitó como a la peste. En la biblioteca del Aqua. Un libro sobre historia vasca al pi me tentó, páginas de amores reprimidos en la posguerra. Hombres como Ramón quemados en hogueras sociales. Lo devoré en una noche. Subrayando frases que dolían, la invisibilidad es la muerte lenta. Al día siguiente. Doné más a la fundación, un refugio para jóvenes queer expulsados. Con mi nombre en la placa. Para que no seas como yo. Murmuré al inaugurarlo. Bajo aplausos tibios de activistas. Pero el gesto era hueco, salvaba a otros mientras yo me hundía. Sergio llamó una semana después de irse, voz neutra. Como un desconocido. Necesito mis cosas. Vine a por ellas. Y lo esperé en el caserío. Corazón martilleando. Llegó en su Seat viejo. Barba descuidada. Ojos evasivos. Juan. Lo siento. No puedo con tu oscuridad. Palabras que se clavaron como vidrios. Mi oscuridad es por ellos. Por ti. Discutimos en la cocina, yo acusando su cobardía. Él mi obsesión. Te ahogas en el pasado. Yo quiero vivir. El clímax estalló cuando grité lo no dicho, te amé más que a mi familia. Y me dejas como ellos. Silencio. Luego, porque tú me dejas. Elige la vida. No la venganza. Cogió su mochila y se fue. Neumáticos chirriando en el camino de grava. Me quedé mirando el polvo asentarse. Y en ese instante. Algo se rompió, no ira. Sino claridad. El dolor no era solo pérdida, era la ilusión de que el amor me salvaría. Decidí confrontar el núcleo, mis padres. Conduje a Vitoria esa tarde. Tormenta amainando. Arcoíris falso sobre los montes. La casa del Aqua parecía encogida. Como si el tiempo la hubiera devorado. Golpeé la puerta. Y mi madre abrió. Pálida. Juan. Entré sin invitación. Padre en su sillón. Tele muda. Hablemos de verdad. Dije. Voz firme por primera vez. Conté todo, el terror de ser yo. El beso que los rompió. La herencia como karma. Me abandonasteis por miedo. No por amor. Mi padre murmuró, éramos así. La sociedad. Lo corté, excusas.
Ramón os enseñó. Y lo ignorasteis. Mi madre sollozó, perdóname. Pero no era perdón lo que buscaba, era verdad. No os odio. Pero no volváis a pedirme nada. Salí. Dejando la puerta abierta. Y en la calle. Bajo la lluvia fina. Sentí el primer alivio, no era huida. Sino cierre. El clímax no fue grito, fue silencio. El mío. Finalmente honrado. De vuelta en el caserío. Quemé las cartas de mis padres en la chimenea. Llamas devorando palabras venenosas. Llamé a Elena, quiero parar las sesiones. Empiezo a vivir. Ella sonrió por teléfono, eso es el principio. Invertí en mí, y clases de euskera en la Ikastola local. Para reconectar con raíces sin veneno, viajes solos a San Sebastián. Donde el mar Cantábrico lavaba sal en mis heridas. Sergio mandó un mensaje, suerte. No respondí, era su cierre. No mío. La curación era lenta. Como vino fermentando, días buenos. Donde reía con vecinos del caserío contando chistes vascos, noches malas. Donde el vacío regresaba. Pero elegí, planté nuevas vides. Simbolizando renacimiento. Y en las etiquetas de botellas. Grabé Libertas. Vitoria dejó de ser enemiga, era lienzo. Y yo. El pintor. Los meses se deslizaron como el zadorra en otoño. Serenos pero inexorables. Llevando residuos de dolor pero también promesas de suelo fértil. El caserío bullía ahora de vida propia, jornaleros recolechando uvas bajo el sol de septiembre. Su risa seco en las colinas de Álava. Y yo. Supervisando con manos que ya no temblaban. Vendí parte de las finanzas para expandir la fundación, un centro en Vitoria con talleres de arte para jóvenes queer. Donde contaban historias como la mía sin vergüenza. Inauguré uno. Hablando ante una sala llena, ser invisible duele. Pero ser visto libera. Aplausos. Y por primera vez. Creí en ellos. Mis padres pagaron su precio en silencio, oí por vecinos que mi padre enfermó. Hígado castigado por años de Mao y remordimiento, mi madre cuidaba de él. Vendiendo bordados en el mercado para pagar facturas. No visité, el perdón no era reconciliación. Sino paz interna. Una carta llegó una Navidad, te queremos a nuestra manera. Vive bien. La guardé en una caja. Como reliquia. No herida. Sergio reapareció en primavera. Casual en una feria de vinos en La Guardia. Alto. Cambiado, un tatuaje nuevo en el brazo. Sonrisa genuina. Juan. ¿Te ves? ¿Entero? Charlamos entre catas de tempranillo. Recordando sin amargura, el beso en la plaza. Noches en Avechuco. Te dejé porque no podía cargar tu cruz. Admitió. Y yo te cargué porque tenía miedo. Respondí. No volvimos, era capítulo cerrado. Él se fue con un abrazo. Y yo con gratitud, me había amado lo suficiente para romperme y reconstruirme. La vida se asentó en ritmos vascos, mañanas en el viñedo. Arrancando malas hierbas que simbolizaban viejos odios, tardes en Vitoria. Cafés en la Malquerida con nuevos amigos, un escritor gay de Gasteiz. Una activista de Bilbao. El amor regresó sutil, un arquitecto llamado Iker. Metido en mis círculos de la fundación. Con ojos verdes y risas que calentaban como chacoli. Empezamos lento, paseos por el anillo verde. Besos en su piso con vistas al monte.
Sin prisas. No eres salvación. Le dije una noche. Cuerpos enredados. Bien. Solo soy compañero. Respondió. Y en eso radicaba la verdad. Miraba Vitoria desde el caserío al atardecer. Fachadas doradas bajo el sol poniente. Y sentía cierre, no triunfo ruidoso, sino existencia auténtica. El dinero era herramienta. No cadena, la herencia. Legado de Ramón. No maldición. Una mañana de diciembre. Con nieve ligera cubriendo las vides. Planté una placa en el jardín, para los invisibles que encontraron voz. Y en ese acto, el ciclo se rompió. Ahora, cuando el viento susurra secretos entre las hojas, me pregunto, ¿valió la pena el fuego para forjar esta paz? La respuesta no es sí o no, es vivirla. Día a día. En esta tierra que me vio nacer y renacer. Y si el mundo pregunta por el precio del amor verdadero, solo diré, es el que paga solo. Para danzar libre bajo el cielo vasco.